Tidak masuk akal, Pak. Mana bisa manusia bisa hidup dalam perut ikan? Masuk Yunus alaihissalam. Dalam perut ikan, Yunus alaihissalam tidak pernah berkata, "Ya Allah, keluarkan saya dari perut ikan ini. Ya Allah, tolong saya, keluarkan saya dari perut ikan ini." Tidak. Yunus alaihissalam hanya membaca sebuah istighfar, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin." Itu dia ulang-ulang terus Yunus alaihissalam. Dia ulang-ulang terus. Akhirnya apa? Ikan batu. More balik. Batu cak keluar. Selamat Yunus alaihissalam. Tidak masuk akal. Mana bisa manusia? Tidak masuk akal kata manusia. Tapi kalau Allah yang mau, pasti